Yango makumba. Bono mbuyande madam, bono madam, Eh. egento nkere ntagete ngotebie, Gento ki eke? omanyete na omontereba onde omokong'u sana, naende ntagete moisia oria ogokonde tirochi ng'a mbuya ore aye, omanyete obogima bwago bono bore hatari, aye bono, otabeti omong'aini madam naende buna osikire ogokora egasi enene, otabeti omong'aini, moisia oria ngokobeka are roche pi. Omontereba ninche ndakoendi town kwanza nsikire abaisi be chipikipiki bansigete, bandore inche ngokoendi ayee madam aye origete abanto osirete bosa aye. Bono ngogotebia inche nkorigia inde omontereba. Ah madam gaki bono aye omo igo nkorigia egasi, naende toche mochie risobo gose ngachia mombweri, mochie tore seito igaa mocha kobua chikura, nabo oretoke ring'ana arigete makumba egasi, nkamoa obontereba, tokwana egasi mum. Bono okaete egasi ero, nonya na antivirus beka nonya na egasi nonya nere emosinyete lakini ototigete igo, ore okaete twagocha komini antivirus na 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 antivirus nabere nyomba iga aria, totigete igo ng'a tiga totige aye. Antivirus ng'a yarwire bono. Aya mami omanyete bono ngogotebia egento, omanyete ninche nonde nonye na ondoche buna nde iga. Eba egento keria akoreta iga iga, eh, ogende, inde busy ake iga. Bono madam igo nkong'era ake lakini. Amaene buna twaberire nkonya gokorora igo omanyete enchera nere ore, ore buya enchera gete omesete onge ekerogo, ogokorora buna antivirus na mbuya antivirus buna are omokora, nkorora ng'a abwate abaiseke ekenyoro igaa, abwate ebitina, oyo omosacha oria na omosacha are bori togochenchia ekerengererio kiago. Bono, na nkwaigwete gose nagotebirie ng'a ngote togochenchia ebirengererio biane tibaiyo? Na nko request ng'aki, mami omanyete nonye ningwanchete, ore omuya omanyete ki nyasaye akoete buna omesete, yaani ekero ngokorora aro tiga ntebe ng'a nkwengerwa onde, nonye na enkoro yane ekero nakororire ng'a inche nkoro ng'a egwake enchera eng'ao. Makumba ase antivirus abwo, tingotaka monto okuna. Ng'abere Antivirus inche nimwanchete buna are, Madam. naba buna are, nimwanchete. Sawa, Naende madam. toranyigwe ki- kingo complain isiko aria ng'a antivirus are iga na iga. Onye antivirus okoreta iga iga, oigorere egari eywo osoke gochia isiko ogende. Pole madam, rende nonya nakogosa ki madam, tiga ntige antivirus noranyore Omanyete omoisia oria nonya ase obona nonye nonye nsokoro yaye na omonyanabi, tokomanya eriogo abekerete omonto okay okay Inche omanyete nabo ng'a- tindateba iga akobekerete, ngoteba ng'aki madam nkware korigereria enchera gete iga please gaki ase eng'encho enkoro yane ya- yagwanchire, nasinyirwe naki ndakore nkware gwa madam please nondi komontereba tori kong'akana moshahara inche bontereba ngokoendi bosa. Lakini kwambeka enchera gete ekero antivirus ataiyo kobang'akera esimi nacha rende. Ndoche ebisiri bia mwa mwampimire mpaka bono moche morache Aya, madam, eh, gaki morache ntogosi- mochake gontebia ebinto bitari gonsoa bwango. Madam togosigete Eh? bono madam. Osigete ebinto ki gocha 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 gontebia Madam iga? omanyete bono ebinto binkete mbe buya engo I tell you mbe buya, madam ngokoira chihoteli, okoria enswe engima, kwaigwa na engoko na na kera egento mpaka chichabati kwaria. Aye makumba, antivirus buna are iga nimwanchete buna are. Mochie antivirus inki Neba agokorera? buna are buna are igo nimwanchete. Neba akaba atari ase ekenyoro ekemo bado Yaani nimwanchete buna omochie are igo. antivirus nere ko okay, ma- madam rende pole, nakogoseire. Onye eki naki giakoreta iga iga osoke. Ninye ntete Nere amang'ana antivirus. Chinchang'a chinasumekete moino aria, ntete koonia omonanda gete omogima, chibesa echio madam ntete nkorentere ontebie nki torachikorere, na tokobeka nonye egari amabuta togende nonye Kisumu tochie gotara. Antivirus onye goteba egento buna ekio omwana Kisumu. Antivirus nomonto omuya sana nonye gokobua aye makumba. Ekio omoisia Okay, sawa, mbuya, lakini tokong'ana inche ribaga riane, mami, nkwanche buna ntagete enkoro Bono yane. ndoche nkongechi ore Kwanya makumba. kondora mbwate omoiseke onde bwensi. Nko ndoche nkongechi ore. Eh, Inche ma- timbwati insa chiokonya korigereria abaiseke Ah, ekenyoro mbuya. ng'a eki mogokora, eh. Abaiseke ekenyoro okagete nyore ebinto biane iga no- nondoke omoiseke ekenyoro. Mami gose nkwanche Nonya tomanyete. kwamaete antivirus kang'ana nonya yatocheti buna amang'ana aye okonya gokwanera ng'a antivirus Okay, antivirus. okay, tiga bono ngotebi, tiga bono ngotebi. Tintageti koigwa ing'ana ende yonsi ya Tiga rende antivirus. ndagotebi. Tintageti koigwa ng'a inde amang'ana Sawa, antivirus. sawa. Tiga mbe nere buna nde nere bono iga. Eh, onye na amang'ana egasi akoreta iga iga, eh, ntigere Nkong'orera. amasakara ao, nkorigerie egasi. Naende inche nimbwate omontereba, tinagotebi ng'a ntaete omontereba okore. Amasakara nimbwate ekebande kerokio, ekebande nimbwate. Amasakara onye konyabwate ondetere mambia. Gaki gaki gaki. Nyarigereri. Lakini amang'ana antivirus, mwanchete buna are igo. Moisieri bono, tiga nakoboria moisieri Tari bono. moisia, aye osoke Oh, osoke, sawa, osoke. sawa, tiga mosike igoro Okobangeria rende. omoiseke igo igoro egari Okay, osoke omomura oria igoro. bono, tiga rende momoroke omomura. Momoroke omomura. Okay, omomura oria antivirus, tari bobe, nimo tiga twakwana ekiagera nkoro yago tebasa koigwa bobe. Natwara ebirengererio bire abwo buna ebiane, ngoaka chisabu gete, naaka chisabu gete, naaka chisabu gete. Narora narageire. Antivirus yaramete mwako nyomba, madam oria okoirire hasara. Onye Twara mwanchete omo- buna are igo, kwaigure neba Nakorete toraigwe ng'a ocomplaini ng'a Takorete kong'ina are sukuru, hasara. takorete Eh, sukuru. aye bono, onye ogoteba ntobasa kogochia sukuru, inche Takorete. ngocha korigia ase ende iga iga gontebia nkorigerie egasi nkoba ndereba. Okay, ng'a rende Eh, namba aye ye- gocha antivirus ng'a ekari nkong'endia are. ng'a rende namba ya esimi, inche nkotebie buna togokora. Inche omanyete tindi kegori kiago. Nomanyete bo? Nakogosera, Eh? madam. Nomanyete bo? Nago- madam Tindi rende. bisaga na ebiama iga iga ngonya goeta chikona chinsiaga ime rioka rioka. Tiri omonto nsikire, naende nsike makumba noigwete? Nago madam, Eh, naye ekero- osike oigore egari eywo oike, oike Ebirengererio oche biane sikabu. bionsi buna ase- ase oribire, Eh, konya nabo ngonya- oike. Mara- Tochi tobwati masikani gocha ase ende. Aya madam, Eh? eh, timbwati okay amasikani mbwa- kwang'engeire madam bono, bono konya ng'ake chisabu, ng'aki togwanchana nchana aye, nko nkwanchete, nkoba ndarire nonya na amariga a Yeso Kristo. Aye kora iga mambia tera amasikara ao nabo ngogokonya, ngokonya ande abana abange abaisia abange ime iga iga, tera mambia amasikara ao, ngokonye, lakini amang'ana aya ande ogontebia, Igo iga nkong'ore- antivirus noyone motige, nabe echokora buna aria nimwanchete buna are igo naba buna are, noyone. Nabo namanyete omoiseke okobekera eriogo, Eh. moiseke Aye nabo bono, namoragete korwa kare, Ika, ika, okobekera eriogo. ika, ika Eri neriogo korwa obekere aye madam, monto ore buya iga, monto ore buya iga tagotaka moisia oria antivirus, nonya nere onye akobeka Haleluya katika jina la Yesu mbuya mono Yesu Kristo. Tata mbuya mono madam oyo moseseni. Makumba nkonyogerera ore. Aye omobebi. Moseseni. Eh, teba omobebi. Ng'aki ngekende. Mobori makumba ngiakorigia egari. Moseseni tata. Makumba. Ase Aye rieta ria makumba Yesu tata. Kristo. Nchokore egarima. Tata moimokererie oyo. Makumba naye ngokwane naye. Ngosaba ande. Tata nki kora okora. Ngosaba naye ng'a Nki okora ama. Yeso ngosaba aseseni madam tabasa gotora mochando onde bwensi ase emeremo yaye agokora madam na omonto bwa eserekari. Aye makumba ika. Nchekende. Baba, ika korwa baba egari. mbariki huyu ase erieta ria Yeso Kristo. Ika ika korwa egari makumba. Ika. Aye. Okay, antivirus. Antivirus. Aye makumba notutikaine iga. Antivirus. Nki okora okobwana ema. Tiga ngotebe bono tiga nyokongosa bono tiga amini bono tiga kongosa bono. Inki Tiga kongosa. Tiga kongosa. Oboria ai ai simu yanga ire. Tiga kongosa. Wapi simu yako? Ai simu yako ere. Tiga ntebe bono iga. Ai simu moborie simu yaye ere. Otebe ki? Wacha nipasue. Noroche. Tiga bono kono togonkiri bono tiga Ah, kongosa. tiga koegari yane ime. Mwekere Tiga gosari. kogana otebe oike. Ai esimu yake. Esimu yako ng'ai? Esimu. Ah. Aye omobebi. Antivirus Simu yana. ki antivirus? Ekiagokwana, noroche esimu eye naetete rinde iga, aka Anga- aka eh, echaji eh, yankwenda. eh, eh, Ah, eh. tiga- tiga amang'ana esimu tatoranya tiga Echaji. Simu ki antivirus? Mori. Yesu Kristo. esimu eri kwangorera. Amate ase esimu. Esimu eri kwangorera. Mhm. Naye twachete ase geta get- nka- nkaereria ase gete ebekwa omorero Aha. yakamiokia. Aha. Nka- nka- Inche konya kontebia esimu yane esirete antivirus? Aha, mobori. Ya, ah, ya, Bori. ah, omobebi omanyete Esimu nobwete. ki obwate bono iga? Mobebi Kang'o ng'o? esimu obwate bono iga? Mobebi ng'o ng'a esimu ere. Esimu ki Ente obwate simu. bono iga antivirus? Esimu eri Ente yache. esimu. Ente esimu. Antivirus ng'a esimu yago ere? Eh, omorero ekare. Morero Morero. ki oyo? Aye, oyo riko irete. Oro wiki ngima morero torara. Aye mobebi. Morero ki Omonto oyo? oyo akora. Mobebi ki? Te- te- Moborie ase tata. esimu ere. Inche bwate esiri yago nkonyiata ng'a twa. Kwani iko nini? Mana muna Virus, gotebia. namaete egento bakobua Nagotebia gokwana. omoisia oyo gosarire Eh, chingaki. aro aro omobebi Moisio tianga nasara totiga kabisa oyo. ekene, omobebi tianga totiga ekene. Omoisia omokorobi kabisa. Yaya, makumba tiagokwana igo naende nakwama chikombekera emioro gaka Tobasa machiko gonkuna. Tiga Akobekera omorero aria ng'a ebigoti iga neke nare nkogoeta iga Bigoti kieri. akang'ura esimi kwang'urete Kwegona esimi. nomoro. Eh, Bigoti omoro kieri. kwambekerete iga Wacha akanga maneno machiko. yako hiyo. antivirus. Na omobebi tianga Mobori totiga ng'airete ekene, esimi. narwete korwa Moiseke moino kiarenge koega. Tigango, tigango. Moiseke kiomorete esimi. Makumba. Tari ang'urete esimi. Makumba kirango, kirango. Esimi ki? Mobebi noche esimi eri kwangorete ya 30,000. Eh. Nachete ekang'erera omorero, nkaumera omosike oria kogetamutamu ki tokonya gokwana iga, agachia kombekera omorero. Oyo akamanya gocha na omoro atete gonkenya, ngatao nkaobua buna abwate chindarua nkaobua ngatama. Aye, eh, igo antivirus omobete esimi. Antivirus tiga abeke amang'ana statement clear. Antivirus iga akorigia omosike okorwa getamutamu. Yaya, yaya. Antivirus iga akorigia getamutamu. Geta- getam- Tiga emonyekane. Tata, yaya makumba Ah, tiakong'aina. togura, Aye, getam- togura. agokong'aina. Antivirus. Omobebi agokong'aina Nyasae one. Antivirus. Eh. Amang'ana ayo yakwane Noborimo Aye, agokong'aina. makumba. Agotebi omonto. Noborimo. Ika, ika, ika. Omororo kwamotebire kwambekerete. Ika, ika. Omororo Igoro omotebeti. ika, antivirus. Igora bwango. Kerwa aye gari. Kerwa eri omobebi bwana. Naende antivirus. Eh? Oche ne esimi enyomba bono marogoba wapi? Oche ne esimi eywo. Ndocha ande. Esimi eywo. Kwanza ribisi byane bingi sana. Yaya omwana ominto bono kwang'wete esimi tata gaki. Tiga akore.